पता है? बताओ। अरे पूरा खाली करके अगर 1400 नहीं जा रहा तब हमको लगे हल है कारागारी है। गड़बड़ कर रहा है। गड़बड़ नहीं, तीन बार डाला है, वो पूछो। पहले बोला 300 डालो, हाँ, फिर बोला 500 डालो। तूने कुछ गड़बड़ कर दिया फिर यहाँ पे। अरे यार, क्या गड़बड़ करेगा? फिर से खाली, फिर से गड़बड़। अरे यहाँ पे 1700 का तेल जाता है क्या? 1700 नहीं बोला, 1400। 1400 का तेल जाता है क्या इसमें? अगर खाली करके डालिए, अगर नहीं जाता है तब बोलिएगा हमसे। अगर 300 में पैसा, 1600 का तेल है, वो तो बैंड बजा दूंगा मैं, ठीक है? खाली करके एक बार तेरा बैंड बजा दूंगा मैं। इसमें कितना जाता है पता है तेरे को? हाँ? कितना जाता है? 10 लीटर जाता है। अगर 10 लीटर से ओवर जाएगा तब? 10 लीटर से ओवर कैसे जाएगा भाई? कितना जाने से? आप खाली करिए, अगर 14 लीटर से कम जाएगा तब हमसे पूछिएगा, हम जवाब देंगे। Pankri Choksi. Konat pen lo nangtum vang? Ha? Rongphung. Nang lo kedam ibu ke? Jangthu nangthai pi abang komat lo? Hang dan. पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। ये अगला दिया है 1700, तो पैसा रिटर्न करने में 200 रुपया मिस्टेक हो गया। तो कितना दिया उसको? इसको 1400 दिया, बोला 17 तो रिटर्न कर देगा पैसा, तो वह पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। आपका नाम? संतोष कुमार। संतोष कुमार। और कितना तेल दिया? कितना है? यहाँ में 14 है। 14। 14 लीटर। 17 क्या? किसने दिलाया? तेल तो हम ही डाला है, पैसा लेने में और रिटर्न करने में भूल हो गया। आप बोल रहे हैं, उसका भूल है। मेरा आपका भूल है। पैसा रिटर्न करने में स्वीकार करो। हम स्वीकार कर लिया है कि पैसा देने लेने में भूल हो गया। फिर हम पूछा इनसे कि कितना दिया है, तो बोलता है 17। वही प्रॉब्लम है, पैसा लेने देने में भूल गया। जब तेल दिया था, वो 0 पॉइंट? हाँ, 0 पॉइंट। 0 पॉइंट है ना? दो बार का कहते लिया, बोला फुल टंकी, पहले बोला 300 डालो, फिर बोला 500 डालो, फिर बोला फुल टंकी करो, तीन बार बोला। चांस ले लिया है ना? पूछिए सामने। Itum jangthu kethai 1700. Lapen ne bang pulo. La-an ke jangje bo, huya le he. Ingkre hini bak si do ke lake, huya le he. Amat lake idang jang, pusi nangpu he. Ane ne kroikredet, anke isi bang nangvojoi, nangvojoi lo. Odak a-meter nangtum langle ma? Ko-ansi kethai ma? A-meter mane kethai, thai tap lo tu. Ane ne ke full tanki thai non, huya le he. Ingkre hini si kai kiniver huya le he. Amat full tanki thai non, ya, dak pen haplak pen kevan ta, agari jangthu ta empty lo. Amat full tanki thai non, huya le he. Full tanki aphrang kethai ateng mate lin 12 pen aber si kedo. Amat non bang ke lin 17 dokok, koson ajat ma huya le he. Lasi Pe gari lo? TVS Star City. Ke non nangli laso jangthu enthu tetpo an, laso aputhak nangli ahin pen kopi puji, jongsi komchet ba batchet pulo tangte. Mane jongsi dolo pulote chok le he, jongsi ave pulote labang ke alangtum si kechokche lo. Huya lo. Nangtum ajangthu kethai la zero, mane ensure mane lang nangji pu la nangtum lang ma? Lang, langle. Langledet ma? Langle seta dak atengki chiniji huya le he. La the kethe o kalidet mati. The full tanki thailo anke dak jonghe seta full tanki ke dak chiniji huya le he. Acha, nangtum laso gari vanvoi ahut, gari arlo jangthu ko-an lo kedo ante? Jangthu ave. Ave pen nangle chit an na la? Nangle chit na. Lasi full tanki kethai chenam lo. Lasi ko-an ma huya le he, lasi kethai chenam lo. La aphrang aphrang kethai ke lin ko-an lo ha kejang lake? Aphrang kethai ke lin 12 pen aber na. Lin 10, lin 12 lason. Ana non abangke lin 17 dokoklo jo. Lin 17 jangdetlo jo. Poisa pi-etlo ma? Poisa pi-etlo. Poisa 700 lo kipi anke 100 abang nangvojulo anke 600 nalo he. An pulo tangte amat la 600 ke non laso abang tangki ke jangje pu ya lo bo. Lasi non abang lin alone kedo ida abang chinine det le. Ta, ta.